Пожалуйста, только не это. Все, Амир, ты должен попробовать и угадать, что в ящике. Видел? Это может быть что-то съедобное. Это сразу дакали шолшуны. Юханиач карзак казан кали шолшуны. Ты чални чудо это. Пожалуйста, только не это. Что не это? Давай. Давай. Ничего. Хай нани. Давай. Ой, что это? Хомяк? Не хомяк. Я хуй, кстати, сумата. Это Хуайна мата. камыш? Нет, почти. Камыш. Давай еще. Крыса, что ли? Нет, почти. Андата, Андата. هنا مساج ويقعد давай. شوش فوتبول ордун атсун вала мата хуй али вала. Боится. Ты? Это грызун. Грызун? Да. Еще. Хуй грызун юу? Грязный там. Говорю, мещут, я говорю. Меш сууд аю. Думаешь? Махачуни. Хуй. Нанюкар. Нани. Правильно. Да, правильно. Айва, ага почти нанюн. Хуяри. Вообще хуяри. Сон зайна мата. Мышь, бу. Яши? Давай. Так, سنحمير قيادي معها جاي ولا لا حرقة هربا أت كمباني إنزري ما خي تملك لا سو حال داس ملان بروستا موضع جام هودا إيه ما خي تدوني بوشنا بسم الله الرحمن الرحيم سمعت وقدون دير ما هودا وين خوز ناقين حاوينو وقعدت سايق شماش دير اهو хорошо مش دوشت все давай резко движение смотри серьезно كيف ده يوقعوا شو ما ديل دايو بابا بابا نان يزايو 我都上山了吗？ بابا ты сначала потрогай давай черепа черепа кварт хол серьезно мультик чабол что было ну типа а ты бег ما чубьется на кварта беды нет это хуреш давай хуй حاجه لي 350 очков приз или деньги Ну, квадрат. ах каждый что шьется хочешь давай давай ящик Яшки, я мёр был такие. Твой кую. милоги каждого новый милоги بيت شو دوشت كلاس хочешь Животные. животные سادويتن شو هنزا بدو هنزا يتسيا دو يتين Ну, والله شو ده يبغي ديوال لا والله هاي إرقص زيوق زويو سو هاي هو هوي ده حتى كيف بايع ها يا شنت هويو يا شنت يا شنو سويو яичница, ها هو يا شنت давай هيا لا يا مي أجل найди 5 отличий единственное что можешь سامجيو все давай مشايو كنا ابدينا بدي سوتي تشكيتو يزريك او غيتو ريشون und er chef chwa huyu so ugadat tiche sun haal date mishayo hok chwa huyu ugadat долженте понял да давай анаконда тамбон и так далее ки чуя давай ки квадрат тебе страшно كعملك بابا давай سوقيرو الله دي سوقيرو هو بس اللي كلت شو لقبيات انت يوقدك وي اتبعي دي ناختي وش مياتي وي هو تعالوا Чай. سيا Чай. سي تبعتوا давай وي ها شو كركدي تو عايز هوي سنانية حتى كيوب سمعته حتى دي غاية ديو عسوكير مونا это такое Мое коли. стоп ты даже творил وش هو يا زلمه Вышел. دقيقة وش هوي هو نبقى طول ايه سمعنا حالا هوي ما عيد حدال هوي وش الفيلم ده شو يقولون سبادروجين هوي Чай. سايك короче мама сайки новое имя сайк هو ده шиншила ala мы дох гайду туда шиншила ю хало да все так ладно